مرحبا بكم في la chaîne ديال ايكونوميستا. Donc في هاد la vidéo غادي نهضروا على la comptabilité générale، غادي نهضروا على la définition comptabilité générale bien sûr، وغنهضروا على son rôle. Mais قبل خصنا نعرفوا comptabilité générale، la définition ديال l'entreprise. شنو هي هاد l'entreprise؟ Donc l'entreprise c'est un agent économique، يعني نقدروا نقولوا بالعربيه هو واحد المتدخل اقتصادي اللي كيخدم لينا ب des moyens humains. كنهضروا هنايا على les salariés كيخدموا لينا في chaque entreprise. كنهضروا على les moyens matériels اللي كنسميوهم في ال comptabilité كنسميوهم les immobilisations، بحال مثلا دوك les bureaux. وكاينين les moyens financiers هما les capitaux propres، يعني داك راس المال اللي كتبدا به ديك الشركه. هادشي كامل، هاد les moyens كيعطيونا soit des biens، يعني سلعه، بحال مثلا الخبز، بحال مثلا الا كانت كتصنع لينا دوك الطوموبيلات نقدروا نقولوا كتعطينا دوك الطوموبيلات، يعني كتعطيك اي حاجه. كانت كدير ستيلوات، هذوك ستيلوات فكيتسماو des biens، donc كنهضروا على السلعه. ولا تقدر تعطيك des services. Les services كنهضروا مثلا على transport، كنهضروا مثلا على les banques، هذوك les services اللي كيعطوك les banques، يعني بحال هاد les services. Donc هادشي كامل كيكون كيتباع لينا في le marché باش في الاخر هذيك l'entreprise كدير لينا واحد ال bénéfice. هذا هو l'objectif، هذيك l'entreprise في الاخر تعطينا واحد ال bénéfice. Donc نشوفوا la définition. Donc l'entreprise c'est un agent économique qui met en œuvre un ensemble des moyens matériels et financiers pour produire des biens et services destinés à être vendus sur le marché afin de réaliser un bénéfice. D'accord؟ Donc, غادي نشوفوا دابا la définition ديال la comptabilité générale، هي اللي داير عليها هذا الفيلم كامل. Donc la définition ديال comptabilité générale. Comptabilité générale c'est un système d'information qui permet de saisir، يعني l'enregistrement des opérations, classer لك les informations، يعني كل حاجة كتحط في ال classe ديالها، et traiter هادوك les informations. مزيان. يعني هاد trois ديال les mots clés: comptabilité générale permet de saisir, classer, traiter un ensemble des informations. هادشي كامل كنهضروا على comptabilité générale في l'interne، يعني كنهضروا عليها داخل ديال الشركه. دابا غنهضروا عليها في l'externe. Donc هاد ال comptabilité générale بالنسبه للدوله، نهضروا على l'État باش كتعرف شحال ديال l'impôt خصك تخلص. بالنسبه les partenaires باش تعرفوا واش انت كتخلص ولا لا، كنهضروا على les fournisseurs، يقدر يعطيك السلعه وتخلصو ولا ما تخلصوش. Les banques، تاخذ كريدي واش تخلص ولا ما تخلص. بالنسبه les salariés اللي غيخدموا، واش غادي يتخلصوا في الاخر الشهر ولا ما غاديش يتخلصوا. و les actionnaires باش يعرفوا واش investiو فيك ولا لا. مزيان. Donc la définition ديال la comptabilité générale. Comptabilité générale, c'est un système d'information et technique qui sert à saisir, classer, traiter les données financières de l'entreprise, aider à la prise de décision pour les utilisateurs, fournir une image fidèle et de situation financière de la gestion de l'entreprise. واحد الحاجة مهمة خصنا نردو ليها البال ونبقاو عاقلين عليها، هاد la comptabilité générale c'est une obligation légale، يعني بالقانون ضرورية، ماشي كنختارو حنا واش بغينا نديروها ولا لا. Donc la loi numéro 9-88 كيقول لك بلي ضروري خصك دير ال comptabilité. كاينين deux modèles، كاينين modèle normal و modèle simplifié. Modèle normal الناس اللي كيديروا chiffre d'affaires اللي اكثر من 10 المليون ديال الدرهم، وال modèle simplifié كيكون القل. مزيان. Modèle normal كيكونوا فيه دوك les 5 états de synthèse، غادي تعرفوا عليهم من بعد. دابا غادي نخليونا في le rôle ديال la comptabilité générale. Donc la comptabilité générale c'est un instrument d'information، يعني هاد ال comptabilité كتعطي. معلومة، كتفورني لينا واحد المعلومة، un ensemble d'informations، يعني مجموعة ديال المعلومات. Les partenaires، يعني الشركاء ديال هذيك l'entreprise. كنهضروا هنايا على les banques، كنهضروا على l'État، كنهضروا على les associés، كنهضروا على les salariés، les fournisseurs، les clients. C'est un outil de gestion، كنقدروا نجيريو بها الشركه، و moyen de preuve، يعني هي الدليل ديال قدام القانون. Donc هاد ال moyen de preuve، chaque facture ولا pièce justificative خاصها تبقى عندك 10 سنين. Donc 10 سنين خاصها تبقى عندك هذيك الورقه، باش نهار كيكون شي مشكل ولا شي حاجة كتخرج هذيك الورقه، d'accord؟ المهم هذه تبقى عندكم ك information. Donc قلنا le rôle ديال comptabilité générale: instrument d'information، un outil de gestion و un moyen de preuve. ثلاثة ديال الحوايج. انا كنحاول نعطيكم في chaque définition ولا rôle ولا هذا، كنعطيكم بحال قلنا les mots clés. يعني ملي كيسولوك على شي حاجة بحال هكا، كتحط هاد les mots clés، كتحاول دير غير la liaison بيناتهم ولا دير غير exemple ديال على كل حاجه. هنا يعني ديك la définition ديالك راه غادي تاكسبتا 100%، حيت ذكرتي ليا الحوايج المهمين. مزيان، شكرا حيت تفرجتوا حتى الاخر. كنتمنى هذا الشرح المبسط يكون نفعكم بشي حاجه. باقي ان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات وحدين اخرين. Donc الا بغيتي تزيد كل مرة تزيد تفهم شي حاجه، ما تنساش تخلي لي واحد abonné، commentaire، و sinon عندك شي سؤال ولا شي حاجة تقدر تخليه ليا ولا تصيفطوا ليا في انستغرام، راه كنجاوب كلشي. تهلاو فراسكم، تبارك الله عليكم.